هات مثلا اسمع زوف لاون مرحبا في نزات المغرب تيسنات مرحبا سون ارت ديان تمدي ثقي هات مثلا سا فاد نغال ارشوال سكوالي كان سنه كي قلنا سير سيتي مي شكو سمي فدا سيداني يهضر دكا مغال كرا يمدني قلشنا كذا الساسي مدان نسعنا قال زال قلنا الساسي تمرت الناس شكو سمي دي هضر كا توقف فلاس هو ولا تصلي كومونتري دي فانكا دي الجزائر ناغ تصيك توالين الاتهامات تاكيك خدمة كسعداني اتهامات يعني ساعتها زرم قران مسوتو هيت مثلا مش كديني سعداني في توفيق هو كي مكيت قانون تربونتز مزمع الدينار ضرب الجزائر يون الوقت 20 سنة انتكت فان ثامور انتكت سلوحين ثامور في لوريدو كيت قرن خرا يغار تورا نسا انك يخدمي فرنسا يعني تيت مثلا امدانا ما كي تصيد دي قان بالك سعداني الوي ما مزمع هذه اللي رو قارون لا فلان بلا ما الى ما الى يفكا مس التوفيق لوكي ما لا يقبل لا مس التوفيق ما من بوتفليقه عطا سيدي هنا باش هذه غادا سلويت موت النار الى قضي عدي قبل سي فاسن مز ما دينار ان توفيق الى توفيق هذه قبل باش هذه غادا مس بوتفليقة هذا سلويت موت النار نا يسلوين نعين دبر موت النار باش هذا عدينا مكيد نير الى باش لقى التوفيق سنيفك لوكي تورا يغلم دناجين سكت يخدمك في فرنسا مثلا يعني ما الا اون اكيزاسيون تي كالاكي عدت كناك بلان محاسبه با طاسي دي قال تمرت النار ونزرارا انو تس الحين وسنه الحور ثاني لا تتهمت نظن بالخادم ان ياك لا فامي نس يعني ودوك نفت توشوتيس ناس وكالاكي دي حركيه ونخدم هذه الوقت تاكرا ولا وكذا انا مثلا شنو كذا سون تري غراف يعني تم شر تم تاكي سو تون كسيل جزائريين نسعى الحساسيه كيكم كوا نقبل راي ولكن هذه حركه لا فهم قران يعني تم شر تم تاكي بودرا مازال بودرا شرا مازال ود كرنالا يكرا دينين ادفان مكال اللي ديك راسهم تي كراكي يعني مثلا لي حاله تساسيت مورت ناغا تسان دي قوت لي حاله وكس فرحنا راه وثانيه هضرت مس نزار وقيد انا مدبر قديم العسكر الجزائري في كدا انت ديال جانس دو تراكوزاسيون في بتشيني مي كاين هذا انت ايكلا ناس تورتوريني الجزائريين ديال 1988 يا اكتوبر وقيد انا شنو كيسون تري تري غراف تيم سينو قلنا يتمتنا دو غادا اشيمي اطاس ام دبانا قلت مورت نا وي كتا هو بصح ولاش انو دي حاسب النوا يعني تيم سلتيكيت مثلا دو غادا غونسد نو كرا ام دبرنا كايم ذاني قرشن الساتي تدف كان تمغرين السن تدف كان ان اناليز السن في تمثال نقي بصات مثلا قبل ما نغال قبل ما نفدو تمثال تيكيت مثلا فاغ ادو غالا غير تمثال تيك دارنا ساكي امي تديا تم قرات دي كونات ساسيت لير سي ديكا فالير سي دي ادينان يعني ملاد دكا وكذا ام دبرني سي خمن كونساي ام دبرن لير سي دي ونان يعني كوم كوا فغانا ديك شمنا الفرنين 2017 دي فرنين نقي لي زيليكسيون بارلمونتير اون فغا سجن بود يوم دبالير سيدي مثلا هو مر سعودي وقام كي نظم دبالير سيدي سي الجزائر دي فكتا مغنيس ادينا شي مي لي ار سي دي يقرر باش هذيك الشمر تفرينا كي سي هو مر سعودي زوف لك مرحبا بك مثلا مازول سيدي مازول في الاول ثاني مير تم قرات مثل هذوك الناس كي زلا قال لك كل اوكيبي افت مسيرتا كي لي زيليكسيون سي هو مر تم زولت كان اشي مي لي ار سي دي تقرر باش تشمل زيليكسيون كي زري نورمالمون ماشي تقارن السؤال كي يفو لانفيرسي خاطر اشي مي لو كان مثلا نقرر بلي نتروح على لي زيليكسيون كي اسمو مولا ايفيكتيفمون الى قدني نجيم سبيد سبيد دابا سيوا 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 سبيد سيوا مرة يعني تم سيتيكي لو كان داكشي مالا يسهل يسهل الجواب بالنسبة خاطر تاسي فردا صافي عامين تقارن السيستيم كي الى ليجيتيم سيستيم كي ou si hors discard de faire la mesure au moins pour un conseil pour surveiller les élections le système qui a l'habitude de trafiquer les élections il y a des gens qui parlent que les sept mois parce qu'ils ne peuvent pas le faire en Algérie parce qu'ils ne peuvent pas est-ce que vous avez des garanties est-ce que cela comme quoi d'avoir des élections des fins ou s'il y a le trafic d'accord non nous n'avons aucune garantie c'est toujours ce que dit notre agent وقف لك كي نساو الناد بليك لا ميور بوزيسيون بوليتيك دو لوبوزيسيون لو سي تام بويكوت كوليكتيف لو كان نساو ونخدم ما كنا ولكن نساو دارا نخدم ما كنا هذه اللي هما بويكوت كوليكتيف دو لوبوزيسيون دو تو لونسومبل دو لوبوزيسيون ونساو دارا الواجب تاعي دونك بون لو كونسي ناسيونال سوفرانمون الى ديسيدي دو بارتيسيبي ولكن فايت نوت الحاجه
سي با با اكوز دي فرود الكترال ونروح على لي زيليكسيون، نروح على لي زيليكسيون 97 سي لا بلو غروند فرود. اش ما كيديروا لي ار ان دي نروح 2017 نروح على لا بلو بار دي كوميونال ونروح على سيني فردان ونروح على 2002 خاطر في اللي في تسواف لي زيفينمون 126 مور ايرلاند يتي parce que ça me joue. Il y avait une situation régionale après 2011, des Massars, des Tunis, un peu partout, etc. Et nous avons expliqué que ça pouvait, notre participation, notre boycott pouvait fragiliser le pouvoir pour hâter le changement du système. Bon, nous n'avons pas eu, ça ne s'est pas passé effectivement, mais l'argument, c'est le problème de la fraude. La fraude, c'est toujours la fraude et nous n'avons aucune espèce de garantie. Et la fraude, c'est ça. أسوأ مرانية أسوأ مرزادة كيف الناس دي كوم ساعة زرم قران دي قنات سرسيت دي تمورت ناغ ساعة زرم قران دي لشانسليري تي مراقين برا تقاد مالي يعني كل ما تشارك مكا مال قرية ما كدنا لفرو دي جات فذا ونزرى لي حالات تمورت ناثورا نزرى لي ميديا لورا نوتي انوتي تكونترولين ساعة تور إذا صور ديكس الحين تمورت ناغ نزرى ونسارة أسلوي تمورت ناغ تقاد مالي تفكم لا كريديبيليتي وذا فويقي Non, c'est pas un problème de crédibilité. Je crois que nous savons que la guilde souhaite, sur la plupart des puissances, nous n'avons en faisant des boycotts, etc., on va attirer l'attention, y compris des puissances internationales, sur les injustices, le manque de démocratie, l'atteinte aux libertés, etc. Mais le constat que nous avons fait, c'est que même boycotté au Havana, ou nous verrons nous. En 2010, ça n'a pas pesé, ça n'a pas empêché le rouleau compresseur, la situation sociale, des lois encore plus qui restreint les libertés, etc. Donc nous n'avons pas pu empêcher ça. Au contraire, sur les cas, maintenant on aura donc à les élections, c'est-à-dire que tout, y compris tous les créneaux, toutes les tribunes, les médias lourds, la tribune malgré la peine, la campagne électorale, même tout ça, les accès, on ne peut pas s'adresser aux populations. Donc c'est en partie, enfin je te dis, on aura les élections, mais je ne pense pas que nous allons crédibiliser le pouvoir. Est-ce que il y aura une participation populaire dans les halaks ta souk doutoura, ta si gouverne de celle-ci, ta l'aglan maïcha, ta l'ouf ta gil l'iqtisad en état d'amsa, le pétrole qui dit à l'khissan, balak l'zéro ta chérat, les halam ta gis yessi 1999, kounou yani tu gad mara, il y aura un boycott populaire, et m'danoutse, ou l'hounar, ou koudou, t'es m'sal ta gil? Je ne pense pas qu'il y aurait une grande participation depuis toutes les élections. Il y a la plupart des élections, en dehors peut-être de 95, où il y a eu une forte participation. Mais toutes les autres élections, c'est vrai que beaucoup de citoyens n'y croient pas, n'y croient pas aux élections. Bon, je ne pense pas qu'il y aurait... chaque parti mobilisera un peu, donc son électorat sans plus. Il n'y aurait pas de, je ne pense pas qu'il y a une participation électorale sans croate. Tant que les mêmes pratiques, les ici, par exemple, on a voté, pour lui, la voix, il ne s'attrouve pas. Donc il n'y aura pas, je ne pense pas, s'il y a une participation populaire beaucoup plus forte qu'avant. Donc c'est quoi, Marasque, ma femme, qui a né, l'air, c'est-à-dire, va participer juste pour participer parce que
يكفن تمجل نير نمسا من راه في البويكوتنا بيس كل شيء يصير مقدو دي شركه راه زات لا فرود يعني بوركو بارتيسيبي دون زان ديليكسيون دات ديجا لا فرود فان وقدو دي شلي عاره سي كوا البوت اكزاكتومون جوست بور Le but, j'ai expliqué, c'est pour accéder à des tribunes, c'est à l'appel par exemple. Il y a des choses on aura les moyens de faire une campagne électorale, de gagner des femmes, alors que moi, on participe pas. On n'aura même pas le droit de faire une campagne électorale. Donc, c'est tout le déjeuner qui nous a poussé qui a poussé le Conseil national à décider de la participation. Est-ce que c'est un gars qui m'a dit que la participation de l'IRCD, il y a un gil jadid, elle ne va pas participer, peut-être qu'il va participer, il ne va pas participer au Sharikara de Ferenagi. Est-ce que c'est un acte de décision de la CLDT? Non, la dernière réunion, on a dit que c'est un gars. خاطر نصوت على نخدم من بوزيسيون كومين الناد كلها كبار هذه خدمه كنا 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 كومون ديراج كومي اناليز لا سيتياسيون بوليتيك ولكن هناك دينا بوكو دو بارتي بار دايور اون تانونس لور بارتيسيباسيون اوفيسيالمون نو اوفيسيوزمون لا بلوبار نو انونسي نو كنا جو بونس بارابور ا سا اون ايتي لويال جوسك ارمي لا ديرنيير ريونيون دو ليكسو نخدم لو تروا le 3 SL train nous n'avons donné aucune indication sur participer etc. Et aujourd'hui c'est une décision du Conseil national qui a été prise après un vote. Il y a un vote dans le Conseil mais que nous soyons merci de dire mais c'est après l'élection mais c'est un jamaam à dehors ma fait la stratégie commune c'est logique sur la de la CLTD, il y a des partis qui sont à la peine. Mais Ervin Jabullah, ils sont à la peine. Ervin Al-Hams, ils sont à la peine. Nous, on a boycotté de 2012, donc on n'est pas à la peine. Donc après les élections, je ne pense pas. De la CLTD, c'est la question de la transition démocratique, mais c'est la question des élections. Donc, de notre point de vue, il n'y a aucune raison que ce cadre qui a donné à Mouli de notre sélectionneur va disparaître. Kassi Ouamar, Atik Saha, maintenant Ouamar Saoudi, Ouagim, Dubal, nous avons l'RCD, Sil Zahir, Atik Saha, Fd Malika, Dufkir, et maintenant, Salaf Arham, Quran, Saatik, Tik Tam Zoulad, il y a des gens qui ont été en train de se faire, maintenant, Sofiane Chouitar, Ouagim, Stad, c'est un avocat, un des gens qui ont été en train de se faire, Boumdan, si Canada, si Sofiane Chouitar, salam alaikum, wa rahba bik, khoy. وعليكم السلام ازو فلاون ازو لحمان سي سفيان تنمير تم قرات مثل هذا كنا تو دابور سي سفيان ام بتيت ديكلاراسيون بتيت اناليز سور لا بارتيسيباسيون دو لا سي دي سي اون بون شوز سي باز اون بون شوز بونسي فو كو سي ان اكت دو ديسي بور لا سيل دي تي اس كي اس لا سي دي تي بو سورفيفر لي ديفيرجونس اونتر لي بارتي ايل فان بارتيسيبي ايل فان با بارتيسيبي. Écoutez, moi, personnellement, je crois que toutes ces parties dites d'opposition qui ont toujours accepté le processus, entre guillemets, le processus démocratique qui a été imposé par le pouvoir illégitime, c'est une forme de légitimation des institutions de façade. Donc, moi, personnellement, même si on peut-être me considère mes positions un peu radicales, mais je considère que ces partis ont donné, ont accepté d'être utilisés, instrumentalisés par le pouvoir pour donner certaine légitimité à ces institutions devant l'opinion publique, surtout internationale. Donc, pour moi, ils ne changent pas. La question, elle est là. Est-ce que ces partis ont une stratégie réelle pour le changement, c'est-à-dire de descendre dans le terrain et de se battre de façon pacifique et civique pour conquérir nos libertés, en principe, libertés reconnues depuis la proclamation du 1er novembre de 1954, qui a été confisquée par le régime militaire imposé à la suite de notre indépendance. Donc, personnellement, participer ou non, ce sont juste des partis qui donnent une certaine façade, qu'il y a une vie démocratique, qu'il y a des élections multipartites, toutes les tendances, comme quoi qu'il y a toutes tendances islamistes, laïques, démocrates, socialistes, etc.,
c'est une vie politique très intense, alors que la réalité, il n'y a rien, il y a un pouvoir qui impose, qui viole quotidiennement les libertés publiques et les libertés individuelles. Oui, Voilà la réalité de la Turquie. mais pensez-vous malgré ça, mais quand même la CNDP existe, il y a un organisme qui regroupe quelques partis d'opposition. Pensez-vous que avec cette participation de quelques-uns, il y a une raison d'être pour cet organisme, pour cette CNDP? Est-ce qu'ils peuvent se réunir encore pour parler d'une période de transition quand on sait qu'une moitié veut participer à des élections, entre parenthèses, qu'eux-mêmes reconnaissent qu'il y aura que ne sera pas juste, qu'il y a beaucoup de fraude? Écoutez, la question de l'organisme, la coordination nationale, est-ce que en principe, c'est un cartel. Or, le cartel doit prendre une décision, soit de participer ou de ne pas participer à ces élections, et que tout le monde soit accepté. Dire que la dernière réunion, qu'on laisse la question de participation au parti politique, ça n'a aucun sens. On se rappelle, lors des élections présidentielles de Ouais. 1999, où les partis politiques, dont Hossein Aït Ahmed Allah Yerhmou était un des candidats, ils se sont rassemblés, ils se sont réunis, ils ont fait constater qu'effectivement, il n'y aura pas des élections propres et honnêtes et réellement libres, ce que l'ancien président, le général Jamil Drouane, a promis. Donc, ils ont pris une décision claire et nette de se retirer à la veille des élections. C'était un coup de maître. Or, actuellement, ces partis politiques qui se disent que nous sommes dans un cartel, ils sont incapables de prendre une position claire et nette sur la question de la participation. Soit tu participes dans un processus, donc tu reconnais la légitimité d'un pouvoir qui organise ce genre d'initiative sans votre participation, soit tu ne reconnais la non-légitimité du pouvoir et en même temps il n'a pas le droit lui-même d'organiser ce genre d'élections, ou au moins il devrait les organiser conjointement avec toutes les forces politiques du pays. Depuis, Marc Lafixos, revenons au sujet du jour. Les déclarations extrêmement graves, comme diraient quelques-uns en Algérie, des accusations de Saïdani contre le général Toufik, même le général Khaled Nazar qui accuse Boutchine de torture, de l'accuser d'avoir torturé des manifestants en 1988. Des accusations très graves, comme j'ai dit, et personne ne lève un doigt, personne ne dit comme quoi c'est des accusations qu'on doit poursuivre en justice. Qu'en pensez-vous de ces accusations? Surtout, Monsieur Schwitter, on sait que Général Toufik, hein, tout le monde dit qu'il était entre parenthèses le Rebel Jazair pendant 20 ans. Maintenant, on nous dit comme quoi il travaille pour la France. Qu'est-ce qu'on va penser? Écoutez, premièrement, on n'est pas dans un état de droit. Hein. Il y a des accusations très, très graves sur des graves violations des droits de l'homme. On parle de torture, on parle des événements tragiques qu'a connu à titre d'exemple Gardaïa, où il y avait des assassinats, des morts de nos citoyens, de nos concitoyens. Et il n'y a pas l'appareil judiciaire qui, en principe, déclenche, ouvrir des enquêtes approfondies et impartiales pour déterminer la responsabilité de chacun. En matière de ce qui s'est passé lors des événements d'octobre 88, il y a une amnistie en 1990, c'est la loi 99 qui a amnistié toutes les personnes qui ont commis des atteintes aux individus lors des événements d'octobre 88, donc tout le monde. Le général Béchin était responsable d'un service de renseignement d'une politique à cette époque. Il se peut qu'il est responsable par sa responsabilité du chef hiérarchique, par ses agents qui ont commis ces crimes. Mais la même chose que le général Nazar aussi, parce que c'était le premier responsable de l'état d'urgence et de rétablissement de l'ordre à cette époque. Donc il est responsable aussi de l'assassinat de plus de 500 personnes, parce que c'était ses subordonnés, l'armée, qui a tiré sur des personnes qui manifestent leur désaccord. Bon, revenons maintenant sur les déclarations récentes enfin, du secrétaire général du FLN qui accuse le général Tofir, l'ancien directeur de la police politique. Ce n'est pas nouveau qu'il accuse d'être responsable de ces événements, mais ce qui est nouveau, il accuse qu'il est le chef d'un réseau d'officiers de cheval de Troie, si on peut dire, de la France en Algérie. Or, ils se pensent tous, on utilise, on instrumentalise cette question d'accusation de la France. Tout le monde, ils sont amis de la France.
La DRS ou l'ex-DRS qui a été dirigée par Toufik, elle-même a utilisé ces accusations d'agent de France pour dénigrer et décrédibiliser les véritables opposants. Donc Toufik, il est victime lui-même de cette stratégie qu'il a utilisée à une certaine époque quand il était puissant. Bon, Saïdani l'accuse. Il accuse le général Toufik, mais lui aussi, il était armé quand il était membre des miliciens armés par le DRS à l'époque de la décennie rouge des années 90. C'était son supérieur, en tous les cas, il était son serviteur à une époque. Donc, pourquoi il ne l'a pas dénoncé à cette époque? Disons que l'ancien secrétaire général du FLN, Belkhadem, c'est lui le responsable des militants de la France au FLN. Ben, Saïdani, il était aussi sous la direction, il était l'ami de Bahadem. Mais le problème, c'est qu'on instrumentalise les deux importants dossiers, la question des Harkis et la question des événements tragiques que l'Algérie a connus. Mais à défaut des institutions réelles, démocratiques, comme un pouvoir judiciaire indépendant, l'instrumentalisation elle continuera jusqu'au bout. Dans une guerre de clans de pouvoir. Monsieur Sofiane, beaucoup disent que avec cette polémique, avec ces accusations, on se rappelle le slogan de qui tu qui. Hein, il y avait beaucoup qui critiquent ce slogan. Ils disent comme quoi ça, c'est une prise de position, qu'il ne faut pas dire ça, que c'est clair qui tu qui en Algérie, c'est, tout le monde sait qui tue les Algériens. Maintenant, avec ces accusations très graves, est-ce que le slogan, cette question de qui tu qui, Elle est d'actualité et que beaucoup demandent finalement qu'on sache la vérité parce qu'il y a beaucoup de zones d'ombre dans cette affaire, dans cette décennie noire en Algérie. Cette décennie, la période des décennies rouges qui a été rejointée suite au coup d'état de janvier 92, sur la question de la responsabilité, qui a tué, qui a commis les violations, est-ce que ce sont les groupes terroristes, est-ce que c'est le pouvoir en place, ça ne fait pas partie d'un consensus, ça divise l'opinion publique. Hein. L'opinion publique, il est un peu divisée. Bon, pour régler le problème, généralement, ce sont après une période de transition, après un changement réel de pouvoir, les sociétés mettent en place ce qu'on appelle des commissions de vérité, des commissions non judiciaires qui ont un certain pouvoir officiel d'enquêter de façon approfondie et de façon impartiale sur premièrement, sur les causes de ces événements, qu'est-ce qui s'est passé, et déterminer la responsabilité de chacun, qui est derrière qui, pourquoi il y a tant de victimes de torture, tant de victimes de disparition forcée, d'assassinat, etc., etc. Mais là, ne sont pas dans un état de droit, il n'y a pas un changement réel de pouvoir, il y a peut-être des changements de personnel, de personnes de pouvoir, mais dans le même pouvoir. Donc, il n'y a pas une volonté de faire la lumière de façon juste, de façon impartiale et selon les normes internationales. Donc là, c'est l'instrumentalisant. Chacun utilise. Mais je peux soulever la question que ces derniers, en accusant le général Toufik depuis certains longtemps, mais n'a jamais accusé Toufik d'être responsable des violations graves des droits humains. Il l'accuse d'être derrière ou qui n'a pas su protéger l'ancien président du Conseil d'État, Mohamed Boutiaf, mais il n'a jamais accusé Général Toufik sur la décennie rouge, c'est-à-dire les crimes contre l'humanité qui ont été commis contre le peuple algérien. Et là, ça veut dire que parce que Saïdani, en fait de compte, lui aussi a été impliqué d'une manière ou d'une autre. Au moins, il était complice par son silence dans ces crimes-là. Donc, on utilise des événements récents, mais on essaie de faire le black-out de tout ce qui est crime à partir de janvier 92 ou presque en 1999-2001. Donc, tu vois, mais à défaut d'un réel pouvoir démocratique, un état de droit, ces affaires qui seront instrumentalisées. C'est comme la question des Harkis. Malheureusement, au lieu qu'après l'indépendance de l'Algérie, l'affaire des traîtres ou des gens qui ont collaboré avec la France, elle aurait dû être résolue d'une manière pacifique, d'une manière rationnelle et d'une manière équitable. C'est comme certaines sociétés comme la France, après la libération de la France de l'Allemagne nazie,
Il y avait, ce sont les tribunaux qui ont été chargés de démasquer les traîtres ou les collaborateurs. Je cite le procès du maréchal Pétain, qui était le chef du gouvernement Vichy, qui a collaboré avec la France. Or, nous, on ne sait pas c'est qui le Harki. Est-ce que le Harki qui a pris les armes? Est-ce que l'Algérien qui a travaillé dans l'administration française? On ne sait pas exactement. Et tout le monde accuse tout le monde sans des preuves. Tu vois. On n'a pas fait un vrai, ouais. véritable travail depuis 1962. Et maintenant, on l'utilise comme un... Oui. Qu'est-ce que vous en pensez, M. Chita, de la position de M. Rachid Nkaz? On sait que Saïd Hanine, là, il n'a pas épargné Rachid Nkaz. Il l'a accusé aussi d'être l'agent de Toufik. Il a été envoyé en Algérie pour les élections de 2014 pour brouiller la piste, pour faire créer la belle, comme il a dit. Lui, il a décidé de porter plainte. Il lui a déjà attendu jusqu'à la fin du mois. Si Saïd Hanine ne demande pas pardon, il ne s'excuse pas. Eh bien, je vais attaquer Saïd Hanine devant les tribunaux. Qu'est-ce que vous en dites de cette position? Ben, c'est la réaction normale. C'est la réaction normale de quelqu'un quand on t'accuse, on te défame, il se considère un cas qui a été diffamé. Ben, il a fait une mise en demeure, une manière de faire une mise en demeure à M. Saïd Hanine de se retracter ou de faire des excuses. Sinon, à défaut, il va saisir les tribunaux. Pour diffamation, reste, est-ce que les tribunaux sont réellement indépendants qui vont juger cette affaire de façon impartiale et indépendante et dans le respect des règles de droit? Ça, c'est autre chose. Mais la question reste aussi le silence du général Mohamed Ben Dien, dit général Toufik. On l'accuse, tout le monde l'accuse, on l'accuse de crime, il ne sort pas. La question est là, pourquoi il reste silencieux? Parce qu'il n'est plus espion. À une époque, on parle qu'il est silencieux parce qu'il dirige un service de renseignement. Maintenant, il ne dirige plus. Pourquoi il garde le silence? Parce que le silence, là, soit il s'interprète qu'il est effectivement il est d'accord, il est incapable de se défendre et les accusations portées contre lui sont fondées, soit qu'il est indigne, c'est-à-dire que malheureusement, on applique le jargon algérien, à la fin, il était puissant, il était considéré comme Rab Zahir, c'est lui qui décidait qui vivra, qui mourra. Maintenant, il est devenu incapable de défendre son honneur, s'il a encore l'honneur. Tu vois. Mmh. Donc, c'est ça la question qui se pose. Pourquoi il garde son silence? Est-ce que les accusations portées contre lui sont prêtes ou ouais. parce qu'il est indigne de se défendre son honneur s'il a encore l'honneur? Mmh. Monsieur Chouita, beaucoup disent que ces déclarations gauche droite, déclarations de M. Saïd Hanine, déclarations de Sellel, déclarations de Ouyahia montrent le niveau, et même les déclarations des ministres, hein, chaque ministre accuse l'autre, montrent le niveau de la classe politique algérienne, la classe dirigeante algérienne. Qu'est-ce que vous en pensez? Ben, on est en train de justement, ce sont les conséquences tout à fait naturelles et logiques d'un système tyrannique, d'un système despotique. Vous savez, l'évolution de la politique dans les régimes, dictatoriaux, ça n'évolue jamais. Au contraire, c'est la dégradation dans tous les domaines, dans le domaine de l'enseignement, de la science, de l'éducation, de la justice, et en même temps dans le mode politique, parce que ce n'est pas réellement un État démocratique pluraliste où il y a vraiment un débat des idées, des programmes, et ça va évoluer le niveau de discussion, de débat. Maintenant, on est dans un clan qui s'impose. Bon, il y a des clans qui se battent pour accéder plus de privilèges. On utilise ce genre d'accusations, des accusations. Et puis, ce n'est pas des personnalités politiques qui ont été réellement élues par le peuple. Parce que généralement, dans une compétition électorale démocratique réellement, généralement, ce sont les personnes les plus aptes de faire la politique, de gérer le pays. Et le peuple, en principe, avec un débat contradictoire dans les médias, etc., il va choisir les meilleurs selon lui. Or, ici, c'est la cooptation, c'est un pouvoir occulte. Généralement c'est l'armée, peut-être c'est la police politique aussi, c'est elle qui désigne, c'est elle qui donne l'aval, qui vont être responsables, qui sont des ministres. Donc ce ne sont pas la volonté populaire exprimée lors des élections réellement indépendantes et pluralistes. Donc
c'est tout à fait normal. On vit dans un système dictatorial où il n'y a pas de liberté publique, il n'y a pas de liberté individuelle. Donc, la dégradation de niveau, dans tous les domaines, de toute façon, y compris dans le domaine, surtout dans le domaine politique. On le constate de plus en plus. تنميتك يا استاذ صوفيان شويتر وكذا هذا مستان رافوكات ثاني اذا مدان يقدرش ندي اذا الفن بوم دان سي كندا تعطيك الصحه وبارك الله فيك سي صوفيان ايت مثلا هذا غلا الجزائر سي الفرحه مقران ساك مثلا كلم كبير انا غمس وكيف انا غمس ليبرتي سي الجزائر سي كلم كبير زوف لك هاك مثلا شكرا الاول السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله تنميتك تم قاطك مثلا كلمه الميت لهذا كنا ساكي تم زوت كنا مثلا دوغلا les accusations again سعيد انا عطاش دي قرن يعني الامر كي يونس مراله دي غلق النساء تاع دي كان كاس وتم مش كدين هذا كمتنا كلام كبير توفيق كتفنا تمرت لنا بوندون 20 عام كي تقنا كا انسايكس الحاين تمرت انسايكس اكسران ام دبر تمرت لنا ثرو يقال يخدم في فرنسا les accusations يعني ون هذا فتحني شي وتمنا راه خطر تسمات فرنسيكس الحاين تمرت لنا 20 سنه دابري ما سادني شام كنت وراء لزاك جزم تيقى ذاك شوف سوى الدينيغ استبير دون بكا دون بكا يعني تسجور دي ديسكور ونبتبا جوجي ني دلا بيرتينانس ني دي دلا كاليتي دي ديسكور دون لا ميزور ولاش يعني كلكي كي والي يابورت لا كونتراديسيون ونبا اون في بوليتيك c'est-à-dire démocratique de la c'est-à-dire il y aura des contradictoires parce que j'aurais aimé que on aurait aimé que y a ce qu'ils disent qu'il doit le dire en face de la personne y a qui est capable de lui répondre or on a l'impression que ça donne c'est comme s'il tire sur une ambulance c'est-à-dire il sait pertinemment que tout fait qu'il ne va pas répondre. Ils ont voté une loi qui lui empêche aussi pratiquement de s'exprimer. Mais dans une certaine façon, je crois que le discours de Sadani, c'est un discours irresponsable. Parce que quand on est à ce niveau de responsabilité, d'après que ce soit disons du plus grand parti du club, je pense que même s'il doit, même s'il a des preuves, Yanni, mais il y a des situations où il ne peut pas avancer des choses qui sont très graves. Quand il dit que c'est lui qui est derrière les événements de Hardaya, dans les événements qui se sont passés au sud, Yanni, il dit que c'est la fer de lance, le chef de file yani, des officiers français. Donc c'est comme si, ça veut dire que tous ceux qui ont travaillé d'une façon ou d'une autre avec Toufir, dont le président de la République, puisque tout le monde sait que le président, yani, en 1999, il a eu le soutien des services, mais il était en 2004, pour le deuxième mandat. Et donc, ce n'est pas normal, Yanni, qu'il va. Ça veut dire que d'une certaine façon, ce que dit Sadani, ça veut dire que tout ce beau monde qui travaillait d'une façon ou d'une autre avec Toufir, ça veut dire que tout le monde travaillait pour la France. C'est une chose qui est invraisemblable. Mmh. Et qui, de mon point de vue, il me semble que Sadani a très peur. Il a senti qu'il y a quelque chose. Il a senti sa faim, le radar. Donc il réagit de façon un peu violente. Il arrive même à aussi, c'est une opération comme ils ont toujours l'habitude de faire, il y a une de diversion, de créer un abcès de fixation comme ça pour le temps qu'ils finissent par organiser, par arranger le processus de succession au bout de Fédéra. Donc il doit se faire loin. Loin du regard des Algériens, loin de. Voilà, mais là, c'est encore une fois, c'est-à-dire le discours de Saïd Ali, à mon avis, il va beaucoup plus le desservir que le servir. Parce ça, c'est un cas maintenant, Kerry. Bonne partie de RSL, ça ne les intéresse pas, Yanni, parce qu'ils le mettent tous dans le même panneau. C'est Kerry, Yanni, c'est un niveau, la classe politique est guinard.
مش كان سيدي ديكلاسيون مساعد ماشي تيكر تم زورو ديجي هضر داكا قبل قبل ما دي هضر كي هضر لين تانا نسل لي مينيس واي تاكوزي واي كي قال سكي لا لا لوا ترواز ترى لي موان تروازون لي فواتور ما عندك كي نواكي ولا شيت ونا جامي باري دسا لي زاكوزاسيون ميم سلا لا يعني النيفو يكي لا كلاس بوليتيك ديريجون تمورتنا سينيزما تصاود انكور بلو باك سا ناس كتبوط ديجا الحديث البلو باك بوسيبل مازال اون بو ساتوندر انكور بير كو ان سيت ولا كاثور. Absolument. C'est-à-dire qu'il ne faut pas s'étonner justement de cette régression, de cette régression morale et politique. Parce que les Maraïs, ils ont tout fait pour exterminer, enfin exterminer, non, c'est pas le terme approprié, mais en tout cas pour bannir l'exercice politique. Ça, ils ont tout fait. Pour empêcher l'émergence d'une élite honnête, intègre et transparente, parce que c'est la nature, dans la nature du système lui-même. Il ne pouvait pas, dans sa conception d'abord de l'organisation du pouvoir et de la gestion de l'ordre, il ne pouvait pas s'accommoder des personnes, des gens qui vont lui apporter la contradiction, mais elles donnaient l'intelligence. Donc ils sont entourés d'une clientèle, de cette clientèle en général. C'est une clientèle qui est intéressée, qui est cupide, qui aime l'argent. Donc aujourd'hui, le système, grâce à l'argent qu'ils ont gagné de la dernière décennie à Ben, donc ils ont arrosé énormément de monde, ils se sont entourés d'une clientèle, yani, dans le niveau intellectuel, parce que ça va de soi. On ne peut pas objectivement. Intellectuel, yani, il a une certaine ou une autre idée de la gouvernance, de la démocratie, des droits de l'homme, puis composé avec un système yani, qui renie complètement ses valeurs et dont c'est-à-dire le mode de fonctionnement il est basé sur la distribution de la rente et qui a encouragé la corruption. Donc aujourd'hui, on est dans une situation où il y a une grave crise morale en Algérie. Il y a un niveau déplorable à tous les plans, dans tous les secteurs. Il va souvenir parce que ceux qui ont accédé aux responsabilités, là, ceux qui sont qui détiennent un peu les leviers de la décision, ce sont tous c'est une clientèle intéressée que le pouvoir a arrosé. Mmh. Et n'oubliez pas que aussi l'élite neuve, bon, une partie a démissionné. Une autre, elle a été poussée au silence, là, elle a été poussée à l'exil, parce que beaucoup sont partis établis à l'étranger. Donc, forcément, aujourd'hui, on va retrouver sur la scène politique des gens comme Saint-Denis. Mmh. C'est-à-dire, où pratiquement, il n'y a plus rien de et le peu d'hommes politiques aussi, parce que même, ils existent quand même comme des petits jeunes qui arrivent sur la scène politique et tout ça, mais ils n'ont pas cette chance de leur permettre de s'exprimer librement. Moi, je l'ai vu, par exemple, il a attaqué les positions, mais ça les a descendre dans la rue. Lui, c'est pertinemment que lui, cette rue, le refermer, justement. Il est fermé à l'opposition. Pour faire un meeting, on leur demande de faire une autorisation, et parfois, il y a des rues. Des fois, on est tabassé. On a tabassé des députés. Mmh. C'est pas possible, Yannick, pour le pouvoir avec l'émergence d'une classe politique de qualité, des gens qui peuvent porter un discours porteur. Et donc, c'est pour ça que la scène a été asséchée, c'est-à-dire qu'ils ont asséché la scène politique. Et donc, aujourd'hui, le pays est livré aux médiocres opportunités. Assez Karim, Thadiant, pour ce qui est, moi, je relève la décision de l'RCD, que l'RCD dit, non, il y a des gens qui font un égal à la fin de 17. ام زائمين في داخل بوسجن بودك مثلا وعمر سعودي ونم طبعاً نخاف على سديف كاد يعني يسفهم انا اشي مية ام طبعاً كلا سديف قررنا بشكل من الفرنجيون دي ريزون انكم كوا ومسهمنا لا داخل سيل دي تي مسهمنا لا كيف انا قلت ماك لا نكلو كان نقرر كل يوم مسهم كل نروح حالات لو نروح حالات بصح ما لم كون يروح وادي يروح ويتروح حالات دونك ايزون ديسيدي باش نروحونا خطر مسهمنا راه في البوايكوت جينيرال كشي لم كثر لا ريزون هيك. Chauf, à mon avis, le RCD, c'est-à-dire, comme les autres, certains autres partis, bon, il y a des partis, comment dire, c'est des généraux sans troupes. Donc, l'UDEX, ils sont prêts, par exemple, à appeler, qu'il faut boycotter,
dont la décision peut être prise comme ça. Mais il y a certains partis qui ont une certaine pratique, quand même, depuis qu'ils sont nés avec le pluralisme, ils ont plus de 20 ans sur la scène politique. Donc je suppose qu'ils ont mesuré un peu les enjeux d'une participation à un boycott. Après, bon, ils ont leur raison, ils ont probablement leur raison dans leur calcul politique, dans leur calcul stratégique. Mais je crois que c'est plus tard qu'on peut mesurer, dans le sujet de la pertinence de leur participation dans de leur boycott. Est-ce que la tactique est... Il faut dire qu'aujourd'hui, Zaran Belli, le pouvoir est dans une logique de rythme compresseur. C'est-à-dire si jamais tu restes à la marge, il risque complètement d'être effacé de la scène. Ainsi, Karim Kibi, est-ce que la tactique est guetougadarane, c'est risqué, khatam déjà nous, nim, de bant, l'air, c'est d'instarif, n'est qu'il y a comme quoi, تفرانة قرد الحون دي جاف دات لفروتسي تورا تقيديوت وين داني استعرف انه كوكدو ديش لي عارا دي السرسيت لي حالا انتشا شكات هذا مساكي نا تلوف تقي لكريز اكرومي كان تشاشي لغلا المعيشة وتسمحنا لي مدن تولا باش اكشمون السرسيت اش اللي عندي لزريكسيون اسكي يابان ريسك اون فادون كريديبيليتي ودفو يقي هذه اللي حالة متاجية يقول لي دي لون في الكريديبيليتي باش نورين وقدو دي العالم كم كوا واحد سن كان إلان يمد برناقي ولا شو نانو كل سن وقيف غان أسن فكنو كريديبيليتي إن بوبيلاريتي الساعة نالا شوف وكنت رغل لي هنا فاوك لي زيليكسيون يغي لو روتري دي سيس سي مو بو رابلي يغي لو روتري دي سي كومبيدا كوم مسكي دي بوالير دونك مسيو حسين عيد حمد سي افوربي كي ان مونيمون ان هيستوري Mais ça n'a pas empêché le pouvoir de continuer dans sa logique, de continuer, de rester jusqu'à ce jour à la tête de c'est-à-dire le pouvoir. Donc aujourd'hui, que l'opposition décide de boycotter, à mon avis, ça ne changera pas grand-chose. Peut-être qu'ils pourront faire à la limite une action médiatique. Mais après, le pouvoir va toujours, il a toujours les leviers pour les empêcher d'aller à la rencontre de la population, pour les empêcher de construire une alternative. Mais il ne faut pas exclure, on ne doit pas être naïf, qu'au sein de l'opposition aussi, de la coordination, il y a quand même des partis, malgré ils ont réussi à se regrouper autour de la CNTD, mais du reste, il y a certains quand même, qui sont animés, qui ont des ambitions comme ça, qui ne l'affichent pas. Parce que je pense notamment au MSP. C'est un parti qui, réellement, qui n'a jamais voulu être dans l'opposition, ni de s'asseoir avec les partis laïcs. D'ailleurs, le débat dans la crise qui a commencé à mettre dans le parti, c'est à cause de cette participation, plutôt de ce rapprochement des démocrates. Donc, même le MSP, il faut s'attendre à ce qu'il participe. Moi, bon, sauf revirement des dernières minutes, mais je vois que le MSP aussi va participer à l'élection, parce qu'ils n'ont pas d'autre choix. En dehors, ça sera le compresseur qui va complètement les effacer. Et je n'exclus pas aussi que même le FFS risque aussi de participer. Parce que c'est-à-dire, le seul avantage, malgré les contraintes, malgré les lois qu'ils élaborent, c'est-à-dire la participation tout de même, leur permet d'une certaine façon, d'abord de rester toujours de survivre, visible, et en même temps d'exploiter les tribunes qui sont offertes à l'Assemblée, à ma business pour en profiter. Essayer de faire avancer leur discours, leur vision de l'Algérie qu'ils souhaitent construire. ان شاء الله هكذا يعطيك صحه مثلا كلام كبير ممكن انه كذا نغمس دي ليبرتي سيل زيارات مثلا انا حمسا هي البوساكيلو قد مثلا غير سام قران وكذا مداني قلشن دي سيرتي سيت زيارة سي غير سازور فلاك مرحبا بك مثلا زوف لو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى ميرتم قرات ميت لاك كذا مثلا تم زوف كان سي غير سا ادو غلا غرا لي زاكوزاسيون كين سعيد دانيك شام كتوالا يعني عطاش دينان كم كاشي ديزاكوزاسيون تري غرافي ونزمر هذه غلقات نسف تي كذا كي خاطر يرى
مشكيه الدنيا ذا توفيق تمرت مورت بوندون 20 عام تكثر لي بريزيدون تمرتنا يغني خدم في فرنسا يسافوز دي غردايا انت دي بونس راشد نكاز باش هذه خرف تيفران 2014 انت لاند في الجروب دي مجاهدين 14 لي زاكوزاسيون تي غاد جيم كنت ورا شيني الا يونا دي غلق نسي خطا سالا بيتدوك سعيد هاني يهضر كانك ناغيوني لقد كانت سينيكم كوا سوا سال حق ان جوج سي توفيق سوا توفيق قد يهضر يساعد داني لقد يخلص فور قد يق بون دابور اون دي نيغ ا بيكون صح حمد نوتر من لانستاسيون استاكين عندك صح شي اللي مثل هذوك الله يسلمك باش دينا غير في العصر نتاع داني سي با نوفو دونك عين ديال كل ساكين في ديجا انت الى غطى داتاك لو جينيرال توفيق جينيرال مدين دي توفيق دونك il y a tout le monde croit que les généraux ne répondent jamais, donc ils rappellent que c'est tellement bas que c'est un carême, c'est un rappel humain, c'est dit n'importe quoi. Juste que c'est quelqu'un qui est en train de tirer sur lui-même. Donc M. Zemdine est touché, parce que tu as un bonheur, il faut bien parler de l'histoire, qui est un Zemdine, qui est un révolutionnaire, c'était l'élève de Talib Abdelrahman à l'âge de 14 ans. Donc c'est quelqu'un qui est nationaliste et monsieur dit écoute trois mois de garantie d'affilée je ne sais pas qui n'a avec qui parce que n'a pas de place donc c'est ça d'ailleurs la garantie tu vois ma technique les conseils de support de Moussa donc je pense que le général Toufir est nationaliste et Mohamed Kabotis mais qu'il était à 14 ans déjà d'Abjahed en octobre la guerre d'octobre contre le KS Soyouni, il était Yersel, il a participé. Donc c'est un nationaliste qu'on ne veut pas. C'est quelqu'un qui aime son pays. C'est un monsieur qui a géré une situation très très sensible. Donc sur la voie qui nous regarde d'or, je ne sais pas si c'est un monsieur يعني اسي مقرن اسي مقرن يعني سي لوجيك لي زاك زوم تي كداكي و جينا توفيق يقوم هادي يهضر يقوم هادي حركه هذا فوسيس يعني ديني حاجه لا لا لو جينيرال توفيق ما با طون دي ريبون دي جور دو دو جو نسي با كام كان يزم راك دينا سعداني باسكو سي جو نيمبورت كوا اوكان نيفو يهضر نورمالمون ما كان دينا زعما هنا غادي يهضر في الليلة أو طونك شيف دو بارتي نورمالمون ما يخدمش يطيح القدر يمين باش يكون الغاشي تقدر مي فو كو انت ور تقدر انني سير تقدر وياك دونك جو نفو با ليتيليتي الناس بورتون سي مقرا سي مقرا بورتون راشد نكاز نسى لو امام اف كاس يوز كالافون دو ماينس ميلان دوموند با باردون دوموند با دي زيكسكوز حتى هو غير شرا مالغري يستعرفكم كوا شرا الجزائر ولاش الصفا ني با انديبوندون مي كومون يل فير الجيست باش وقدو ذا دي زار كمام اولا ما جوج ما لكن هذا عدي والقرم كي تقرا شنو يعني دي فوا سعيد يعني ولا لابيتود كوالينس بصح كمام دي زاكوزاسيون بيان سور سي سون دروا رشيد من كيز دونك بيرسوناليتي بوليتيك باش هذي باش هذي في اتاكي اون جوستيس فيك كو اوز سعيد يعني كي تفاقيت ناكي يرقم نامبورت كي يدي نامبورت كوا سيغ تو الموند دونك بالحق رشيد من كيز باش يكون في اتاكي اون جوستيس qui demande pas des études officielles. Mais par rapport à Medine, donc moi je me dis que ça a le temps de répondre à une autre question. يسهل الوقت اوكي يا هذا تمست الناس مقران مو شغليف ادون غال ارت دين بوسيغي لي ار سي دي لا دي سي دي شمال لي زيكسيون ديال الحونه ان شاء الله كشيني هل ترى لا سيل دي تيغي مازالت الساعه نو ريزون داتر الساعه السبب باش تيلي مالغري الخلافات كي قلنا لك باش زعما غادي ناخذ راه كبر الار سي دي ا ديسيدي دو بارتيسيبي او بروشين ديليكسيون ليجيسلاتيف لوكال دور نشتاكي سي ابارتيان او ما كتنير او كابانسن دونك الباركينغ سي ا ديسيدي كو الكونسي ناسيونال دو بارتيسيبي شوز كي ايتي بريفو دونك بالحق نتنا بارتيسيبين اما كنا وي فري فغانا راه سارتي لو بروبليم مي ليسونسيال سي شاكا اسيم سي ريسبونسابيليتي باسكو جو بونس كو نو فني فغانا راه جينا امكان الى اسفت باش كنا داوين الموشن في فرنسا سيتو بلا كابيلي سي كونترن لي ليجيسلاتيف
دونك فوالا كنت من لي زيليكسيون بور بور افوار ما كندير اليوم حنا كريم اون تريبون بور بارلي مي اسكي اسك فاك انا لا سيل دي تيتور اسك لا ريزون داتر تور اسك الاورغانيزم ما كيتور اس اس بديلي سوت من ولا يوكل هذاك الشيء من فرق يعني ومسامنين با كومون اجير تور لا سيل دي تيتور زعما راك فاهم باسكو لا سيل دي تي جو بونس كو بشكل توجدت الطرفق دونك يزون دوني لو شوا ا كل موند وني فانا في بارتيسيبي يا دي بارتيسيبي وني فانا في كان في قيد دونك سي سا دونك دي سيرتين مانيير يا اون غروند ايبوكريزي دون حب يقول وي فانا في بارتيسيبا نورمال باسكو نورمالمون اي سونسون سي اس دون ميم اورغانيزم دونك نورمالمون فانكسيون لو ريزولتا سوا بارتيسيبي نوك سوا تقي من نوك لو تني فيك كل يوم ناجب زي مانيف دونك ناس لي زيليكسيون انكيت تبين نطاس أعتقد إذا فكرت جيبش بين كل من الجهين، دونك ما في أتيجي كنيا وودي غير ولا. تلميتك أسي غيلاس مقرانة تك صحة وقدم دني قدش عند الساتي سيد زير تلمي تم قرات مثل هذا كل ناش قرات مثل ناديش من الساعة مثل نوع مر سعودي دي مدبر كفر نير سيدي أشكرك مثل صوفيان شويتر وقدم دني قدش عند الساتي جزافن ببدأ نسي كندا أشكرك مثل كريم كبير دنا غمس دي ليبرتي بيسم كده ناش قرات مثل مقران أغيلاس ذم داني قدشن لساتيت سيلزير كنشكرك تمتنا استماع إما تقمو كنا ونتكاتيات إن شاء الله الثمانية أدري قمتنا ياسين كو كده وند نهضر أفرا ديسيزيون قل لير سيدي فانيكش من الثرانين 2017 عندنا قمتو كنا قمنا ربي والسلام عليكم.